Sensemeyo mujumbe okitutu Masava Clef Gisairo niwe mambia rero ainekyo kuigoro kwibirasi bibere ebibiro asirine kiganje gya CDF ase skuli oborosi yake kegotoke wadi ya Magombe nsemoye bunge yo ekaunti Nyamira kago kwa na ekerekyo nigobono Gisairate ebirenga hukubeko kwibirasi ebiya nenjira yemoyo gosegeta masomo amaya asaborokiwa nigobona tebirenga emirimo yaye nero egochikumuira ni ase ntunde yende ekerobo igo anyare kobaga kumwa okoboko umuske Fred Matiangi ase kerogo giensa sobochori bonene omwako gocho muri kito Steven Nyariki namang Mwenjere moyo gokinia jisemi ase bunge ya kitutu Masaba umubunge bwororo Moske Clive Gisairo nigoritko lya rero haigora ebirasi bibere birosirinze NCDF mwenjere moyo kwenekinga borokiwa nyora bare asagia bakonyara gosomera kubatekana nayo nigo wakrishi bwabasubati shamumanyi nigo onoti mugrango Moske abaikira na somo tambo keroke Moske asoko mestisemi asensemo yabo getutu twabwateranire e project na mwachite muganda ebinge birasi mubwati wetere board na bible togata banko barose tore birasi bibere complete moroche birasi biri byabire ebirasi biko abana baitesiko ebirasi bibwate chiloka ebirogo whiteboard the ceiling ekirasi ekia ebiroro bura bogoso nari abana baito banyora sagi abagoso tutaigereti abana mwarolire omweshimiwa Jerusha omweshimiwa Nyamoko abarali na ngoko isingenjo ese. Lakini hii kazi ambayo mchumbe amefanya ni kazi nzuri. Chibese chikwagata ne chibese cheino na endekera chiko tumekachia tumekire buya lazima tuseme asante kwa hiyo kazi. Usibona gaki magendero na ndiko bwa mononte bembia mwana basike babo gitutu asenge ncho mwacho leto mumurege sora umumbro wake gazi byataye buya morozi elinde momo inyore alisito no tumugrango bange tentuna ya kabere bone ko baraisi ko kubwatia magendero emipangelions kwa vekira sengijo ko nabantu baitu namaskania manene ekera abantu abange bakuvuga ku rukinyomba cyabo lituko liriwa gachikura batayigotebererigwa kwanyara bachire bagochorire ubwazekana nabiri handerere gukorera umumenyi obugetutu nigo Moske Clive Gisairo irenga emyaka 5 teraisana iriyo kwendera gukora magendero ayo ikiraniri asensemeyo mwasabire binte binge nekubaliana mahitaji ni mengi na nje moro chiskuru mbwata bono ngotemana nikerekere skuru taliboego na kimwatebete nengo ke yaito otoko mwe myaka 10 gosena ke ye misigo ya ticket kurumayeka myaka 5 tingo kura misigo eli ase wodi ya Magombo ebingati yabiri aikiraniriye Nyambogo primary Nyambari ageke Nyamwanga primary Liamachana mpaka Nyamwanga kere skuru ya nyori birasi bibere munebi bibweka ine photocopy Liamachana ebirasi bitatu Nyaguku secondary likorobandira ali arenga ali yakwamete mwali maite na alikolete likarabase yogoro bugwendo yegechule Nyambari ya primary Sirate primary Kenyamware primary Yonguti primary echine chinyomba chake bara skulu echichanyolire ekereke kioni go mujumbe Gisairo irenga ereta bwati bwanjireri hasoko rwa chipasari go cha saborokiwa chipasari Montonaro nyako tanga bwa tokoboko naligisaira chiko moye basari Bosio bwachori umwaka 2027 niyo Clive Gisairo agendere gotena na Matiangi asere irenga bono heraundi eiga nigo mugusi arache kwenekinga ngomosira Dr. Fred Matiangi gwetera echama ya Jubilee bono gabana mondigerete buya eyanga yanene mbalire tebati igongie minute
temine tichubiri tibwa chaka ruma bwa chubili konche moro chesima tianginde Steven Nyerikemone Ensoko TV geke Bagombo ebunge ya Kitutu Masawe County ya Nyamira.